Bonsoir, chers amis. ʻIa ora na tātou, te mau hoa here i teie ʻāruʻi. Le message de ce soir, je l'ai intitulé Partez. Tā tātou tumu parau i teie pō, ʻoia hoʻi, haere. Partez avant qu'il soit trop tard. Haere, hau maoro roa ai. On raconte l'histoire d'un vieil homme Tē faʻatiʻahia ra te hōʻē ʻāʻamu nō te hōʻē taʻata paʻari. qui vivait sur une colline. Tē ora nei ʻoia i niʻa iho i te tahi mouʻa. Il avait perdu sa femme, ʻUa pohe tāna vahine. perdu ses enfants, il vivait seul. Tāna atoʻa mau tamariʻi e tē ora noa nei ʻoia anaʻe i roto i tōna oraraʻa. La montagne est toute sa vie. E te mouʻa, tōna ia oraraʻa. Et voilà qu'un jour, les autorités de pays l'informèrent qu'il fallait quitter immédiatement sa maison. E i te hōʻē mahana, tē faʻaotihia ra te hōʻē faʻaotiraʻa nā te mana o te fenua, e au iāna ʻia faʻaruʻe i tōna ra vāhi. Parce que l'autorité craignait que la montagne allait exploser. Nō te mea tē haʻapeʻapeʻa nei te mana fenua, nō te mea ānei te mouʻa e heʻe mai ai. Mais le vieil homme ʻĀreʻa rā teie taʻata paʻari. refusa de quitter sa maison. ʻUa pātoʻi ʻoia i te faʻaruʻe i tōna ra ʻutuāfare. La montagne fait partie de sa vie. ʻUa riro te mouʻa e vāhi ʻoia e ora ai. Et lui fait partie de la montagne, E ʻoia atoʻa tōna taʻatoʻaraʻa nō te mouʻa atoʻa ia. Je quitterai les pieds en avant. E faʻaruʻe au i teie vāhi i te hōʻē ʻāvae i mua. Et voilà que le 17 mai E 17 nō mē. 1957, 1957. les autorités Te mana fenua. ont averti pour une dernière fois le vieil homme. ʻO tē faʻaara i te hōʻē faʻaararaʻa hopeʻa i teie taʻata paʻari. Quittez avant qu'il soit trop tard. E au iāna ʻia faʻaruʻe hau maoro, maoro. Et l'histoire nous dit que le mont Sainte-Hélène avait explosé comme une bombe atomique. E tē parau ra te ʻāʻamu teie mouʻa Sainte-Hélène ʻua paʻaʻina ia ʻoia. Et Harry, ce vieil homme, sa maison, Teie taʻata paʻari e tōna ʻutuāfare. fut enseveli sous les cendres de cette montagne. ʻUa tāpoʻihia ia i te rehua auahi o teie nei mouʻa. Chers amis, à toutes les époques, Mau taeaʻe, mau tuahine, i te mau anotau atoʻa. on a toujours entendu ce message. I faʻaroʻo noa na tātou i teie parau poro e faʻaruʻe. Go out. Haere i rāpae. Avant qu'il soit trop tard. Hau maoro roa ai. Partez tout de suite. Haere i teie nei. Et dans Genèse chapitre 19, E i roto i te Tenete, i te pene 19. nous voyons une histoire. E ʻite mai tātou i te hōʻē ʻāʻamu. Genèse chapitre 19. Tenete i te pene 19. L'histoire de Sodome et de Gomorrhe. ʻOia hoʻi te ʻāʻamu nō Totoma e ʻo Tomora. La famille et la famille de Lot ʻOia hoʻi te ʻutuāfare o Rota, e ʻoia atoʻa. Avant de détruire cette ville, Nā mua ʻoia e haʻamou ai teie ʻoire. Dieu a écrit ceci. ʻUa pāpaʻi te Atua i teie parau. Verset 15 et le verset 16. I te ʻīrava 15 e 16. L'histoire nous dit ceci : dès l'aube du jour, E ʻāʻahiata ra i taua mahana ra. les anges insistèrent auprès de Lot ʻUa parau onoono mai ra te merahi iā Rota. en disant : Lève-toi, Nā ʻō mai ra, tiʻa i niʻa. prends ta femme, Arataʻi i tō vahine. prends tes deux filles E nā tamahine toʻopiti. qui se trouvent ici, ʻO ʻoe i ʻite ai i ʻō nei. de peur que tu ne périsses dans la ruine de la ville. ʻO te pohe hoʻi, ʻo te pohe o teie nei ʻoire. Le verset 16 nous dit ceci. E teie te ʻīrava 16 e parau nei. Et comme il tardait, E nō te maoro hoʻi. les hommes, les anges, ʻOia hoʻi te mau tāne e te mau le saisirent par la main. ʻUa haru mai ra nā taʻata i tāna ra rima. Lui, sa femme et les deux filles. ʻOia hoʻi tāna tamahine, tāna vahine. Car l'Éternel voulait l'épargner. ʻUa faʻaherehere tō Iehova iāna. Ils l'emmenèrent et le laissèrent hors de la ville. ʻUa arataʻi rāua iāna i rāpae i teie nei ʻoire. Sortez Haere atu i rāpae. avant qu'il soit trop tard. Hau maoro roa ai. le message de Dieu à Lot et à sa famille. Te parau poro a te Atua nō Rota e tōna au ra ʻutuāfare. Sortez. Haere tiʻa mai rāpae. Lève-toi. ʻA tiʻa. Prends ta famille. ʻA rave i tō ʻoe ʻutuāfare. Prends tes enfants. ʻA rave i tā ʻoe fētiʻi tamariʻi. Et sors de cette ville. E haere i te rāpae i te ʻoire. Dieu a planifié de détruire la ville de Sodome et de Gomorrhe. ʻUa faʻanahonaho te Atua nō te haʻamou i te ʻoire nō Totoma e ʻo Tomora. Quel était le péché de Sodome et Gomorrhe ? E aha te hara i ʻitehia ra i roto i taua ʻoire ra? L'homosexualité. ʻOia hoʻi te taʻotoraʻa i te tāne, tāne, vahine, vahine. Le péché de Sodome. Te hara ia Totoma. C'est homme et homme. Tāne, tāne. Le péché de Gomorrhe. ʻĀreʻa rā te hara a Tomora. Femme et femme. Vahine e te vahine. Dieu dit : sortez. E tē parau ra te Atua ē, haere tiʻa mai rāpae. Mais le texte nous dit ceci au verset 16. I roto rā i te ʻīrava 16, tē parau ra te ʻīrava ia tātou. Comme il tardait. Nō te mea tē faʻamaoro noa ra ʻoia. C'est terrible, hein ? ʻIa, mea peʻapeʻa terā manaʻo. Comme il tardait. Nō te mea tē haʻataere noa ra. Il traînait les pieds. Tē haʻataere noa ra. Parfois, on se laisse bercer par le péché, n'est-ce pas ? E te tahi taime, faʻavareʻa atoʻahia tātou nā te hara. Nous avons entendu parler de l'appel de Dieu : sortez ! E faʻaroʻo na tātou i te piʻiraʻa a te Atua, haere tiʻa mai rāpae. Avant qu'il soit trop tard. Hou maoro roa ai. Mais malgré cet appel, on tarde. Maoti noa i teie piʻiraʻa, taere hoʻi tātou. On se laisse bercer par le péché. E faʻavareʻa atoʻahia tātou i te hara. Et comme il tardait, Nō te mea hoʻi nō te maoro. Les anges le saisirent. ʻOia hoʻi te mau merahi, ʻua haru atu ra ia rātou. Par la main. ʻUa haru i tō rātou rima. Lui, sa femme, ses deux filles. ʻOia, ʻo Rota, tāna vahine, tāna nau tamāhine. Parce que l'Éternel voulait l'épargner. Nō te mea ʻua hinaʻaro Iehova e faʻaherehere ia rātou. Chers amis, Mau hoa here. Une autre histoire. Te tahi ā ʻāʻamu. La ville de Babylone. ʻOia hoʻi te ʻoire nō Papuronia. La Bible nous raconte qu'il existe une ville, la ville de Babylone. Tē faʻatiʻa mai ra te Pīpīria ia tātou e vai na te hōʻē ʻoire ʻo tei piʻihia ʻo Papuronia. Qu'est-ce qui s'est passé ? E aha te ʻohipa ʻo tei tupu? Voici ce que dit la parole de Dieu. Teie tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou. Peut-être vous pensez que ça nous implique pas. Parce que j'habite à Faaa. Tē pēnei, tē parau ra tātou. Et que Babylone est ailleurs. E ʻere nō tātou i teie parau, nō te mea tei Faʻaʻā tātou, nō Papuronia terā parau. Mes chers amis, détrompez-vous. ʻEiaha rā ʻoutou ʻia hape. Parce que dans une ville, Nō te mea i roto i te hōʻē ʻoire. Il y a deux villes. E piti ʻoire. Vous le savez. ʻUa ʻite ʻoutou? Dans une ville, il y a deux villes. I roto i te hōʻē ʻoire, e piti ʻoire i roto. Peu importe la ville où nous sommes. Noa atu tei hea ʻoire tātou i te pārahiraʻa. Il y a la Nouvelle Jérusalem, Jérusalem. Tē vai ra terā Ierutarema ʻāpī, ʻo Ierutarema, Babylone. E tē vai atoʻa ra ʻo Papuronia. Lisons ceci. Taiʻo anaʻe tātou i te reira. Dans Apocalypse chapitre 14, verset 8. I roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 8. Jean vit un ange. Tē ʻite ra ʻo Ioane i te hōʻē merahi. Un deuxième ange. Te piti o te merahi. Il dit : un autre, un second ange suivit, disant : ʻUa peʻe mai ra te hōʻē merahi i muri iho. Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. ʻUa maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia. Qui a fait boire à toutes les nations du vin de la fureur de son inconduite. ʻUa faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina i te riri. L'ange dont il est question ici dit : elle est tombée. Tē parau ra te merahi i ʻō nei, ʻua topa, ʻua topa. La ville de Babylone, elle est tombée. ʻUa maʻiri te ʻoire nō Papuronia. Qu'est-ce que cela veut dire, elle est tombée ? E aha ia tōna auraʻa i terā parau ē ʻua topa, ʻua maʻiri? En grec, il est dit : I roto i te reo Hereni, Babylone, ʻo Papuronia, est démasquée. ʻUa hunahia ia. ʻUa faʻaʻitehia tōna huru. Babylone a été identifiée. ʻUa ʻitehia te huru o Papuronia. Elle est tombée, les masques sont tombés. ʻUa maʻiri te mea te hōhoʻa i mua iāna. Chers amis, Mau hoa here. Plus loin, toujours dans le livre de l'Apocalypse, E i roto noa hoʻi te puta ʻApotarupo. Les habitants de cette ville sont appelés à quitter cette ville. E tē piʻihia ra te mau feiā e ora ra i roto i teie ʻoire e faʻaruʻe i teie ʻoire. Le verset 4, verset 5 du chapitre 18. I te pene 18, ʻīrava 4 i te 5. Et j'entendus du ciel une autre voix. ʻIte atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai. Sortez du milieu d'elle, I te nāʻōraʻa mai, haere ʻē mai ʻoutou i rāpae au. Afin de ne point participer à ses péchés et de ne pas recevoir votre part de ses plaies. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tā rātou mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tō rātou mau pohe. Car ses péchés se sont accumulés jusqu'au ciel. Nō te mea ʻua taeaʻe-roa-hia tā rātou mau hara i roto i te raʻi. Et Dieu s'est souvenu de ses injustices. E ʻua ʻite mai te Atua i teie nei huru. Sortez du milieu d'elle, mon peuple. ʻA haere tiʻa mai e teie rāpae iāna, e tōʻu nūnaʻa. Ses paroles ʻOia hoʻi tāna parau. est claire. Mea pāpū maitaʻi te reira. Sortez de Babylone. ʻA haere tiʻa mai i rāpae mai ia Papuronia. Cette cité condamnée par Dieu à cause de son péché. Teie ʻoire ʻo tei fāutuʻahia e te Atua nō tāna ra mau hara. Dieu appelle son peuple à abandonner cette ville. Tē piʻi nei te Atua i tōna ra nūnaʻa ʻia faʻaruʻe i teie ʻoire. Sortez de cette ville immédiatement. ʻIa haere tiʻa mai i rāpae i teie ʻoire. Partez avant qu'il soit trop tard. ʻA haere nā mua e maoro roa ai. Nous allons pauser actuellement. E hōroʻa tātou i te tahi taime. Nous allons faire un peu d'histoire. E rave tātou i te tahi ʻaʻamu o te oraraʻa. La ville de Babylone ʻOia hoʻi te ʻoire nō Papuronia. existait bien auparavant dans les années 600 avant Jésus-Christ. I vai na ʻoia i te matahiti 600 nā mua Ietu i fānauhia mai. Elle était dirigée par le roi Nebuchadnezzar. E ʻua arataʻihia e te ariʻi Nepukaneta. Et il exprima par rapport à sa ville cette expression dans Daniel chapitre 4, verset 27. E tē faʻaʻite ra ʻoia i terā manaʻo nō tōna ʻoire i roto i te Taniera i te pene 4 ʻīrava 27. Le roi prit la parole et dit : N'est-ce pas ici Babylone la Grande ? I teie nei te ariʻi i fāriʻi mai ʻoe i tōʻu nei ao e faʻaruʻe, e ʻo Papuronia teie. Que j'ai bâtie comme résidence royale. ʻO tāʻu i patu i te vāhi e pārahi ai au ra. Par la puissance de ma force. Nā roto i te pūai rahi. Et pour l'honneur de ma gloire. E nō tōna ra hanahana. Babylone. ʻO Papuronia. A existé en l'an 600 avant Jésus-Christ. I vai na ʻoia i te matahiti 600 nā mua Ietu e fānauhia mai ai. Et après la mort de Nebuchadnezzar, Muri noa mai te pohe o te ariʻi Nepukaneta. Quelque temps plus tard, l'empire tomba entre les mains des Mèdes et des Perses. E ʻua topa teie nei pātireia i roto i te rima o Metai Peretia. C'était en 539 avant Jésus-Christ. I te matahiti 539 nā mua Ietu e fānauhia mai. Les Mèdes et les Perses. ʻOia ʻo Metai Peretai. Babylone est tombée entre les Mèdes et les Perses. Papuronia ʻo tei topa i roto i teie pātireia. Et aujourd'hui, ce qui demeure de l'ancienne Babylone E ʻo teie mahana ʻo tei ʻitehia i roto i te oraraʻa o Papuronia i tahito. est situé ʻUa ʻitehia te reira. en Irak. I Irak. Aujourd'hui. I teie mahana. Cette ville Teie ʻoire. existe, les ruines existent toujours en Irak. Tē vai ra te mau patu nō terā tau i Irak. Souvenez-vous de ce roi, ce président populaire, Saddam Hussein. Haʻamanaʻo na ʻoutou i teie nei faʻatere, teie ariʻi ʻo Saddam Hussein. Il avait dépensé des milliards et des milliards. E rave rahi mau miria ʻo tāna i haʻamāuʻa. Pour quoi faire ? E aha te ʻohipa? Pour reconstruire la ville de Babylone. Nō te patu faʻahou ia i te ʻoire nō Papuronia. En son honneur. Nō tōna ra hanahana. Jusqu'à marquer sa photo sur cette plaque. E ʻua piarohia tōna hōhoʻa i niʻa i teie patu. Il avait dépensé des milliards E rave rahi mau miria ʻo tāna i haʻamāuʻa. pour reconstruire cette ville en commémoration du roi Nebuchadnezzar. Nō te patu faʻahou ia te ʻoire, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te ariʻi ʻo Nepukaneta. Mais également en son honneur. E hau roa atu tōna ia hanahana atoʻa. La ville de Babylone. Te ʻoire nō Papuronia. Mais malheureusement, Terā rā. il n'a pas pu terminer les constructions. ʻAita ʻoia i hope i te paturaʻa i roto i tōna tau. Chers amis, la ville de Nebuchadnezzar Mau hoa here, teie ʻoire nō te ariʻi Nepukaneta. représente l'impiété, E ʻitehia te parau nō te ʻino. les fausses doctrines, Te mau haʻapiʻiraʻa hape. religion, Te mau faʻaroʻo. arrogance, orgueil, confusion. Te ʻino, te ʻaroraʻa, ʻāʻau teʻoteʻo. Lorsque Babylone réapparaît dans le livre de l'Apocalypse, E ʻia ʻitehia te parau nō Papuronia i roto i te ʻApotarupo. il nous faut comprendre qu'elle symbolise quelque chose d'autre. E au ia tātou ʻia māramarama e taipe te reira nō te tahi faʻahōhoʻaraʻa ʻē atu. Mais qu'est-ce que Babylone de l'Apocalypse ? E aha rā te Papuronia i roto i te i roto i te ʻApotarupo. La ville de Babylone a déjà été détruite auparavant. I mou na te ʻoire nō Papuronia i terā ra tau. Et lorsqu'elle apparaît dans le livre de l'Apocalypse, E ʻia ʻitehia tōna parau i roto i te ʻApotarupo. Elle signifie qui, quoi ? E aha ia te auraʻa, nō vai teie parau, e ʻo vai? Qu'est-ce que Babylone dans l'Apocalypse ? ʻO vai ʻo Papuronia i roto i te ʻApotarupo? Quelle est donc cette ville ? E ʻo vai teie ʻoire? Au chapitre 17. I roto i te pene 17. Jean, l'auteur de l'Apocalypse, ʻO Ioane te pāpaʻi o teie nei puta te ʻApotarupo. Présente une femme pécheresse chevauchant un animal étrange et portant le nom Babylone sur son front. Tē faʻaʻite ra ʻoia i teie puaʻahorofenua o teie vahine e taipe nō Papuronia ʻo tē pāpaʻihia i niʻa i tōna rarae. Voici ce que dit la Bible. Teie tā te Pīpīria e parau nei. Cette femme était vêtue de pourpre Tē ʻahu ra taua vahine ra i te ʻahu ʻuraʻura. Et d'écarlate. E ʻuteʻute. Et parée d'or. E ʻua faʻaunaunahia i te ʻauro. De pierres précieuses et de perles. ʻO te ʻōfaʻi maitaʻi e te poe. Elle tenait à la main une coupe d'or. E ʻāua ʻauro tei tāna rima. Et cette coupe d'or était remplie d'abominations et d'impuretés et d'inconduite. E ʻua ī taua ʻāua ra i te mea faufau e te ʻino e tāna ra faʻature. Et sur son front était écrit un nom, un mystère. E niʻa i tōna rarae ʻua pāpaʻihia te tahi iʻoa. Babylone la Grande. Tōna ʻo Papuronia rahi ē. La mère des prostituées et des abominations de la terre. ʻO te metua vahine o te mau faʻature e o te mau mea faufau o te ao nei. Nous avons vu la semaine dernière I te hepetoma i maʻiri ʻua ʻite mai tātou. Que la femme symbolisait l'Église. ʻUa riro te vahine e taipe o te ʻĒtārētia. Souvenez-vous, la postérité de la femme. Haʻamanaʻo na tātou i te huaʻai a teie nei vahine. Il y a plusieurs textes de la Bible qui nous démontrent que l'Église de Dieu est symbolisée par la femme. E rave rahi mau pāpaʻiraʻa i roto i te Pīpīria nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou te ʻĒtārētia e taipe te reira nō te vahine. En voici un exemple. Teie te tahi hiʻoraʻa. Dans Éphésiens chapitre 5, versets 23, 24. ʻEfetia i te pene 5, 23, ʻīrava 24. Il est dit ceci, car le mari est le chef de la femme. E tē parau ra ʻo te tāne hoʻi te vahine, tā te vahine, tō te vahine ra upoʻo. Comme Christ est le chef de l'Église. Mai te Metia atoʻa ra e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia. Il y a plusieurs versets qui nous enseignent cela. E rave rahi mau ʻīrava ʻo tē haʻapiʻi mai ia tātou. L'Église est symbolisée par une femme pure. Faʻahōhoʻahia te ʻĒtārētia i teie vahine maitaʻi roa. La Bible également nous enseigne que l'épouse de Christ E tē haʻapiʻi atoʻa mai ra te tāne faʻaipoipo a te Metia. Est une épouse fidèle. Hōʻē ia tāne faʻaipoipo pāpū maitaʻi. La Bible présente sous les traits d'une femme pure. E tē faʻahaʻapiʻi mai ra te Pīpīria ia tātou i teie vahine, e vahine tiʻamā maitaʻi teie. Mais lorsque cette femme s'éloigne de la parole de Dieu, E ʻia haere tiʻa atu teie vahine i rāpae au i te parau a te Atua. Nous parlons d'apostasie. E reira tātou e parau ai te parau nō te hara. Nous parlons d'adultère spirituel. ʻOia hoʻi te faʻatureraʻa i te pae vārua. L'Église se rend coupable d'adultère spirituel. ʻUa mau, ʻua tomo i te ʻĒtārētia i roto i te faʻahaparaʻa i te pae vārua. La Bible emploie le mot adultère non seulement pour décrire l'infidélité entre un homme et une femme, Tē faʻahapa nei, tē faʻahiti nei te Pīpīria te parau nō te faʻature ʻeiaha noa nō te tāne e te vahine. Mais également entre son peuple et Dieu. E ʻoia atoʻa ra nō tōna nūnaʻa e te Atua. Chaque fois que l'Église se détourne de la parole de Dieu, Te mau taime atoʻa e faʻafāriu ʻē ai te ʻĒtārētia i tāna ra parau. La femme commet l'adultère. E teie vahine tē ora ai ʻoia i roto i te faʻature. La femme pure ʻOia hoʻi teie vahine maitaʻi roa. Représente l'Église de Dieu fondée sur sa parole. ʻOia hoʻi e faʻahōhoʻaraʻa te reira nō te ʻĒtārētia a te Atua ʻo tē haʻamauhia i niʻa i tāna ra parau. L'autre femme Te tahi vahine ʻē atu. Symbolise l'Église infidèle. ʻOia hoʻi te ʻĒtārētia faʻature te reira. Compromis entre la parole de Dieu et les croyances païennes. Tē vai ra te faʻahaparaʻa i roto i te parau a te Atua i roto i te tiʻaturiraʻa o te Teretitiano. La femme pure Teie te vahine tiʻamā. Enseigne la parole de Dieu. ʻO tē haʻapiʻi ra i te parau a te Atua. La vérité. Te parau mau. Il n'y a pas d'erreur. ʻAita e hape i roto. La vérité. Te parau mau. Chers amis, savez-vous que la vérité et l'erreur ne peuvent se mélanger. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻite tātou i te parau mau, e te parau haʻavare ʻeita rāua e nehenehe e faʻahōʻēhia. Tout comme l'eau et l'huile ne peuvent se mélanger. Mai te pape e te hinu atoʻa ʻeita rāua e nehenehe e ʻāmui. Vous avez fait l'expérience. ʻUa tāmata ʻoutou i te rave i te ʻānoʻi. L'huile et l'eau ne peuvent se mélanger. ʻEita te pape e te hinu e nehenehe e ʻānoʻihia. Tout comme la parole de Dieu avec les croyances païennes ne peuvent se mélanger. Mai te parau atoʻa a te Atua i roto i te mau faʻanahoraʻa a te mau ʻētene ʻeita ʻoia e nehenehe e ʻāmuihia. Cette femme apostate et éclatante a renié le véritable époux. Teie vahine i roto i te taivaraʻa o te faʻaruʻe. En s'appropriant de pouvoir politique. E ʻua mau ʻoia i te mana poritita. Cette femme est devenue un système. E ʻua riro mai te vahine hōʻē ia faʻatereraʻa. Une puissance. Hōʻē ia mana. Politico-religieuse. Poritita e ʻoia atoʻa i roto i te oraraʻa faʻahou. Plaçant la tradition au-dessus de la parole de Dieu. E tuʻuhia te mau faʻanahoraʻa a te taʻata i niʻa i te parau a te Atua. Le texte nous dit que sur le front de cette femme, E tē parau ra te ʻīrava ia tātou i niʻa i te rae o taua vahine ra. Babylone la Grande, Babulonia rahi ē. La mère des prostituées et des abominations de la terre. Te metua vahine o te mau faʻaturi, e te metua vahine o te mau Apocalypse chapitre 17, versets 4 et 5. ʻApotarupo i te pene 17 ʻīrava 4 e te 5. La mère des prostituées. Te metua vahine o te mau faʻaturi. Babylone la Grande. ʻO Babulonia rahi ē. Oui, c'est un système qui existe. ʻOia ʻo te hōʻē ia faʻanahoraʻa ʻo tei ʻitehia. Qui s'appuie sur la puissance de la philosophie humaine plutôt que sur les enseignements de la parole de Dieu. ʻUa turuʻihia te reira faʻanahoraʻa i roto i te ʻite o te taʻata, ʻaita ʻoia e niuhia i te parau a te Atua. Un système politico-religieux. Te hōʻē ia faʻanahoraʻa i roto i te poritita. Différent des autres. ʻA ʻē i te tahi. Je pense que nous avons assez dit par rapport à ce système. Manaʻo nei au ē, ʻua ravaʻi te mau manaʻo atoʻa tei parauhia i roto i teie oraraʻa. Voici ce qu'un pasteur protestant disait. Teie tā te hōʻē ʻorometua Porotetani ʻo tei parau, i parau na. Pasteur Edouard Hiscox. ʻO Edouard tōna iʻoa. Il dit : quel dommage. E mea peʻapeʻa mau. Quel dommage que le dimanche fut marqué de l'empreinte Mea peʻapeʻa mau nō te mea hoʻi ē te mahana Tominika ʻua ʻitehia te paira nō roto mai i te mau faʻanahoraʻa ʻētene. Christianisé avant, avec le nom du Dieu soleil. E ʻua faʻateretitianohia te reira i niʻa i te iʻoa o te rā. Lorsqu'il fut approuvé, adopté, ʻUa i roto i te haʻamanaraʻahia te reira faʻanahoraʻa. Et transmis comme un patrimoine sacré aux protestants par sa mère. E ʻua hōroʻahia te reira e faufaʻa nō te ʻĒtārētia Porotetani nā tāna ra metua vahine. Il dit : quel dommage. Mea peʻapeʻa mau. Quel dommage. Mea peʻapeʻa roa. Et c'est dommage. E mea peʻapeʻa roa. C'est dommage. Chers amis, Mau hoa here. Dieu nous appelle Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou. À sortir de ce système. ʻIa haere tiʻa mai tātou mai rāpae mai teie faʻanahoraʻa. Sortez de Babylone. Haere tiʻa mai rāpae i Papuronia. Tout être humain devront bientôt prendre position pour le Christ. Te mau taʻata atoʻa e au ia rātou ʻia rave i tō rātou tiʻaraʻa nō te Metia. Le Christ ou la tradition. ʻO Ietu, ʻaore rā te mau faʻanahoraʻa a te taʻata. La vie ou la mort. Te ora, ʻaore rā te pohe. La vérité ou l'erreur. Te parau mau, ʻaore rā te hape. L'injustice ou la justice. Te parau tiʻa ʻore, te parau tiʻa. Nous devons désormais prendre une décision. E au ra ia tātou ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Et aujourd'hui, le moment de décision peut-être est arrivé pour chacun de nous. E teie mahana, te mahana faʻaotiraʻa, ʻua tae te reira mahana. Sortez de ce système. Haere tiʻa mai rāpae i teie faʻanahoraʻa. Sortez de Babylone. Haere tiʻa mai rāpae ia Papuronia. Sortez de là. Haere mai rāpae. Avant qu'il soit trop tard. Hau maoro roa ai. Quelqu'un disait ceci. Tē parau ra te hōʻē taʻata i teie parau. Les personnes sages. Te mau taʻata ʻī te paʻari. Les personnes sages remplies de sagesse. Terā mau taʻata ʻua ʻī tō rātou feruriraʻa i te paʻari. Changent de direction. E taui rātou i te ʻāveiʻa. Lorsqu'ils voient la lumière apparaître. ʻIa ʻite rātou i te māramarama ʻia hiti mai. Mais d'autres ʻĀreʻa rā te tahi. Changent de direction. E taui rātou i tō rātou ʻāveiʻa. Lorsque ça brûle. Te taime ʻa ʻama mai ai. Mais quand ça brûle, E ʻia ʻama anaʻe. C'est trop tard. ʻUa maoro roa. Chers amis, Mau hoa here. Prenez ʻA rave. Une décision. ʻA rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Sortez. Haere tiʻa mai rāpae. Sortez. Haere i rāpae de cette ville. I teie ʻoire. Elle est tombée. ʻUa topa. Elle est tombée. ʻUa maʻiri. Elle est démasquée. ʻUa faʻaʻitehia tōna hōhoʻa. Elle est démasquée. ʻUa faʻaʻitehia tōna hōhoʻa. Elle est tombée. ʻUa topa. Babylone la Grande. ʻO Papuronia Rahi. Ce système. Teie faʻanahoraʻa. Mélange de vérité Te parau mau. et d'erreur. E te hape. Mélange d'injustice et de justice. E te parau tiʻa ʻore. Mélange de la parole de Dieu ʻĀmuiraʻa i te parau a te Atua. avec les croyances païennes. E i roto i te mau faʻanahoraʻa a te mau ʻētene. Sortez de ce système. Haere tiʻa mai i rāpae i teie faʻanahoraʻa. Il y a un seul chemin. Hōʻē noa ʻēʻa. C'est Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. Il est le chemin, ʻO ia te ʻēʻa. la vérité Te parau mau. et la vie. E te ora. Chers amis, Mau hoa here. sortez. Haere mai i rāpae. Prenez une décision. ʻA rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Sortez. Haere mai i rāpae. Ne tardez pas. ʻEiaha e haʻamaoro. Sortez. Haere mai i rāpae. Vous savez, lorsque Jésus a porté la croix jusqu'au calvaire, ʻUa ʻite ʻoutou tō Ietu amoraʻa i te tātauro ʻa tae atu i niʻa i te Tarivari. il pouvait dire non. Nehenehe ʻōna e parau ʻaita. Il pouvait dire j'abandonne. Nehenehe ʻōna e faʻaruʻe. Mais il n'a pas fait. ʻAita rā ʻoia i rave. Vous savez pourquoi ? ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha ra. Parce qu'il avait votre nom dans son esprit. Nō te mea ʻua vai na tō ʻoutou iʻoa i roto i tōna Il savait qu'en 2014, vous serez ici. ʻUa ʻite ʻoia i teie matahiti. Il s'est dit, je vais aller jusqu'au bout. E tē parau ra ʻoia e haere au i mua, Je vais porter cette croix jusqu'au bout. E faʻatae i teie tātauro. Les anges étaient là, l'encourageant. Vas-y, mon maître, va jusqu'au bout, mon maître. Le peuple était là, disant, crucifiez-le, crucifiez-le. Il avait le choix. E tē vai ra tō rātou tiʻamāraʻa. Il pouvait dire, non, j'abandonne. Nehenehe ʻoia e parau faʻaruʻe au, Mais il n'a pas fait. ʻAita rā ʻoia i rave. S'il a été jusqu'au bout, Mai te peu ʻua tae i te hopeʻa. c'est à cause de toi. Nō ʻoe ia. Toi qui vis en 2014. ʻOe tē ora nei i teie matahiti. Et il te dit, lève-toi. E tē parau nei ʻoia iā ʻoe, ʻa tiʻa mai. Sors. Haere tiʻa mai i rāpae. Sors. Haere mai i rāpae. Je suis le chemin, la vérité, la vie. ʻOia ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Est-ce qu'il y a des personnes parmi nous Tē vai ānei ra i rotopū ia tātou qui souhaiteraient ʻo tē hinaʻaro changer de direction ? E taui ʻāveiʻa. Levez simplement la main là où vous êtes. ʻA mono mai ʻo tātou i te rima. Acceptez le Christ. Fāriʻi iā Ietu. Il n'y a pas d'autre solution. ʻAita atu e rāveʻa. Que le Seigneur vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Fatu iā ʻoutou. Je vous donne rendez-vous demain soir. Ananahi, fārerei faʻahou ai tātou. Le titre de demain soir. E tā tātou tumu parau nō ananahi pō. L'Union européenne. ʻOia te ʻāmuitahiraʻa nō Europa. Dans la prophétie biblique. I roto i te parau tahau. Je vous invite à revenir demain soir. E tītau manihini faʻahou ʻoutou i ʻāmui mai ananahi. Que Dieu vous bénisse. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua. Et à demain soir. Ananahi pō.